Sang Madya Pada. Apan ri sapa jadma manusa ané malukanan jagat raja. Luput inaput dening tapa klesa luirnya. Saderipun pada tetani, sabda tiga. Tri mala, panca mala, dasa mala. Tri mala, asmala. Maha Buddha, dasa mala. Paneri, kleda, klesa, kumpila, metraya, mejata raga setri. Ya, puniki pralambang sané wénten ring anggan manusa, Sang Kéto kalawan Sang Rau, setata masiat ring manah manusa. Sang Kéto mapakarti ayu, Sang Rau mapakarti ala, ala kalawan ayu setata masiat punika ring awak sariran manusa. Luwih adi Sang Kéto kalawan Sang Rau. Mangkana wahana kang jadma manusa ring madya pada. Wah, sang mangkana. Garuda anu marikanang sadariku. Iya, iya, teka. Marmitanian jadma manusa ring madya pada wenang sira jagra. Éling ring angga sarira, maka sadaya pangruatan dening tirta amerta pawitra muang Widya Sastra Sudarma, apan Widya Sastra Sudarma, dipanikanang Tribuana Semana. Waraba swara. Panca Dewata. Mang nawa sanga. Iriki lambang manusa madué sipat ala kalawan ngayu. Sipat déwa maka ngaran sira déwi sampat. Sipat buta asuri sampat. Lamakanya déwi sampat mangda dados sira sipat déwa mangkana. Sang Hyang Semara Ratih, kamu ngarani ring sadripun. Iya, iya, tiki ana ring awak sariran manusa. Pananawane kama kasenengan, luirnya Hyang Kamajaya Kamarati. Mangkana kahanane kanang manusa pada, yan tan sida nguasaken kunang anggo sarira. Hyang Kamajaya Kamarati, ana maring awak sariran manusa. Mangkana, iya, iya, tiki anu tedung ireng kelawan putih. Lambang sira, oh, bener. Weh, aduh, weh, aduh. Terus lebihan minum arak, singkat jin kopi, arak apa dia? Campur kopi, arak ada. Iya, iya, tiki mada wong mawara, wong punya mabuk rasane. Puasata Batara Nata. Sang wawasan winusan. Mangkana antian rinuat dening tirta amerta pawitra. Lamakaning sida menget sira jadma manusa ring madya pada. Ring awak sariane. Rudi. Anu marikanang sadaripuy. Wah. Iya. Igri. Wah. Mangkane Ida Sang Mungkaroda ngarane. Wah. Tan sida minget ring angga sarira yang sampun kaliput dening kroda. Iya, iya, luwih ragané katibing minyak kanti antuk brahman kaji. Wenang sira. Kaya mangkin rinuat dening tirta merta pawitra ring sekala. Muang widya sastra sudarma. Makanya wantian sigra karuat. Kéwala sami nika sangkaning manah, sangkaning kayun. Apanikang manah, maka witning mapadawreti suba kalawan suba karma. Masyatika marmitanianikang manah menang pakarta juga. Luwih dia. Tri kaya maka sedana. Tri ngaran tetiga kaya laksana. Laksana dané tetiga patut rawat kaparisuda. Manusané rana sikri paduka Batara Hyang Mami. Dumedum, dumedum, buah kita. Manusané raminta pangruatan lawan sira. Hyang, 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 Sigra. Dumedum sira Sang Hyang Jagat Karana. Sampun mamurti manadi tri sakti sira. Antian sigra angrawat kahanane. Jagat pada kaya mangkin. Sifat buat pengajaran. Sari masari ning puri-puri ning kanang langet. Inggih ledang-ledang Paduka Batara, Sang Hyang Jagat Karana Tedun. Nyupat ngruat sahananing mala, dasa mala, dari mala. Wang sap-sap marana anu marikanang jagat raya. Lamakani jagat keteka-teking daging liu. Sida mangguaken rahayu rahajeng mangkana. Mangkana pamintan manusan paduka. Iya sampun mamurti manadi Trimurti. Antian! Angruat kunang dari buana purwaswa. Ang jatma bersama mangkana mangkana. Iya, piring jawi. Mangkana sira Sang Hyang Batara. Maka ngaran rajaning pangruat sida paripurna, paripurna kahanane kanang rat para sami. Inggih.